Ese es un hámster. Tienen una ratita. ¿Por qué la rata está gorda? Y come verduras. Es una rata que come muchas verduras. Y por eso está gorda. Entonces, si esta rata está gorda con verduras, hay que comer más verdura nosotros para ponernos así. Está bien saludable porque come